Borjan Youth Forum pen Angjok Taro aphan karjudam. Karbi akhei angbong lapen Borjan constituency aphan isi birta kemenei lake kedamtang Matijong achiklo niphai 19 la20 la panini angbong Dehradun Uttarakhand along kepadopon 12 Taekwondo Championship 2021 along ser anong-e kachepahaidun abangphu Angjok Taro aphan Borjan Youth Forum ahin pen karju padodam. Laso ahut man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Angjok Taro aphan kerapdun atangka sitame BYF atum Angjok Taro api apo arideng pajuteka. Karcho amei along Angjok Taro api apo atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Borjan Youth Forum atum aphan aning aklong pen kachoro pajirpo. Angjok Taro ke Borjan constituency Khatkhati adung kedo Vophong Taro arong amekar Modon Taro a-osopo lo. Angjok Taro kedamtang arni sitame Nagaland state level aling Taekwondo ahin ser anong-e sitame kachepalongtang abangphu. Bonta isi ning keduk meme alam ke alangli kedo ahavar adung mesen kacharli ahem kadore lapen akehelo kapacharli aphan tangka kadore pen kapacharlidun thekthe ajok ingdeng phli ansi charlidun longchotlo. Penang an ke ningkan kethom lo Angjok Taro kacharli ahin kache-onang lapen alangliphan Karbi Anglong along kepangthek abang kijum ajok Nagaland a-state atumsi alangliphan kachepatiji aphan avarsai piponlo. Lapen inut Karbi aso, Karbi Anglong asor Nagaland a-state amen pensi ser anong-e chepalongdun-iklo. Lasi kevangji arni ke Angjok Taro ason kethek kedo aso aphan ke Karbi Anglong Sports Association lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kapangrum asai dengponangji lapen kachepate ahongjai pinangji pusi BYF amaiphu On Teron ahin pen lamthe paklangponsi kachiningri padopon. Lapen Angjok Taro aphan lo kapacharliji along Borjan Youth Forum ahin pen un an ke cherap chetodunpo pusi api apo aphan aning pathetekanglo. Pini karchodam ahut BYF ahin pen maiphu On Teron kongchunbang Angtong Hanse, dunmaiphu Joyram Timung lapen Bhagya Teron, rapchunbang Jirjar Timung, saihem chunbang Hundar Bey, rap pachethang chunbang Amrit Timung, BYF Nagaland aro amaiphu Tanson Taro atum chetongdun. Mei along BYF ahin pen lason Karbi akhei lapen Borjan angkang aphan nongme kevanpi apot ning aklong pen Angjok Taro aphan kachoro pajutekangsi kevangji arni puthot lo kacharlidun thuji aphan ta ason son bidi sore chepachoitekangsi aning paruntekang. Kejutsi BYF ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan seng kangsam akachoro ta pajirpo. Angjok Taro aphan dorde phophe dihin kerap kapajirdun thek apot. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News. Pini ladak Borjan ahavar Nagaland ahoi along kedo Taro arong along. Pini Borjan ahavar lapen Karbi akhei aphan nongme kevanpi labangso along nangkachihumri along aphrangsi bongso Angjok Taro sarbura, sarpi, lapen bongso Angjok Taro, lapen nelitum Borjan Youth Forum pen vangrapet kongchunbang Angtong Hanse sir, lapen dunmaiphu Joyram Timung akehai, Bhagya Teron akehai, lapen rapchunbang Jirjar Timung akehai, lapen thu saihem chunbang Hundar Bey akehai, lapen thu rap pachethang chunbang Amrit akehai. Lapen kadokave aphan aphrangsi neli ahin pen kardom chepiklo, kardom. Aphrangsi nelitum Borjan Youth Forum ahin pen ning karong chepiklo, ning sampiklo. Nelitum aphan labangso aputhak nelitum Borjan Youth Forum dak Nagaland ahoi along amaiphu akehai Tanson Taro akehai si birta nangpaleklo, ladak ahavar pen son son chepatedunji. Lasi ning sampiklo lapen halaso ahut alangli lam nangpaklanglo, kedorde kepu phedo. Cherung cherek kenangsot lapen angsong paledunji aphan tangka maha kacherap chulidun kenangsot pusi abirta ta nangpaleklo. Halaso atengsi ke-ongdung atum amethang jongjung atangka pen mane asap sap sap sitame halaso ta pi pajirdun-iklo. Laso pen neli tame halaso chechakdun, jongjung sitame nangbor-idunpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame abirta abang palepo pusi halaso ta chechakdun neli. Lasi pale ta palelo sitame halaso ko-an ma apor ahut kerapdun nangji abangke pachetongdun thekthedetlo. Non a-oso abang dunlo, Dehradun dunlo, chepatedunlo, ser anong-e vandet, ansi pini an nanghumri longpin. Labangso aphi parni seta nanghang-iklo alangli. Dak nangkele arni, bongso angjok taro nangkele arni ta nangthanlo nelitum aphan nangchetonglo. Ponji kevangji arni, alangli son akethek, a-oso aphan nangke, Karbi Anglong a-district pensi represent nangpo, lapen Assam a-state mate Karbi Anglong arlo Karbi akhei pen nangke chepatedunbom. Kevangji arni lasi choningri kangtung. Lasi nelitum kevangji arni lason Taekwondo Association do Karbi Anglong along. Si halabangso association along amaiphu kongchunbang atum aphan birta ensi nelitum chebirta-ikpo, alangliphan kapachetongji kapachingkiji aphan. Te lason kethek a-oso pini arni abangke lapu Karbi Anglong pen anparta pu Assam kaprek a-state pensi chepatedun nangrong. Si labangke kethek ser a-oso pusi Karbi Anglong pensi ketoidun kangtung nelitum abangke. Si kevangji arni abangke nelitum kabor-i doji alangliphan Karbi Anglong pen ketoidun abang kenangsot, Karbi Anglong district pen kachepatedun along nangchepatedun lapen aning kerungpon abangke kenangsot. Si nelitum laso ahin nelitum ta un-an bor-idunji. Lapen nelitum isi theklonglo nanglitum sitame hem rit ko-an ma keme nangji meme nelitum ta nelitum asonthot. Si laso abang lapu-an aphi sitame kabor-idun pen la-an angsong kerungdun thekpon nangtum aphan choro-piklo, api apo atum aphan la-an angsong kerungdun thek kabor-idun thek apot ning sampik anlo. Lapen thu neli arjulong pripri alangli kacharli abang o bup pu nang na. Si neli kachoningri kangtung abang ela henlo, non akai abangke ajat ahin le paprangdun seta kacharli abangke nangso. Te kacharli jongsi avedet pu nangde imek kave inut kangthong ason pensi mandet titi. Si ibong abang pini lahai kapathu ahin lapu-an chepate ledunlo, penap penapdik ke bor-idunbom te international level anta ledun. Pini ke national level si ledunlo, penap ke international level anta ledunji. Apotsi kacharli abangke nelitum ahin pen Borjan Youth Forum ahin nangchoningri kangtung abangke kacharli abangke puthot chengphu nangji. Nelitum pini choningri kangtung abangke kacharli abang nangtum ta matha-ik tahai lo mane puthot lo pacharlidun thuji aphan. Si nelitum laso abang karjulong do. Si kevangji arni abang ladak ko-an ma nelitum kethek an apor apor nangthan-ikbom ta chok. Kopine kenangsot, kopine nangcherapdun tha, kopine nangbirta-ikbom ta chok nelitum un-an. Pini make la-an, la-an, la-an nangchechak kang nelitum ta un-edetlo. Seta kevangji arni aso, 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 penang penang ason pen cherap cheri pen angsong nangpadunpiji aphan nelitum sitame nang-arjapdun-ikpo. Lasi neli halaso CM sir aphan birta palelo amat bang arleng thedung amonit pu kedam pu kedam. Amatsi CM sir aphan ke kethan arni amatsi kroilo chok rapdun noi onpo amatsi neli chingki longlo. Amatsi la officially latum keklem nangnang do council along. Amatsi lahai asap pathichet amatsi alangli ahin pen nangrapdun adin namen neli nangpale longlo detlo si. Pini asap sitame nanglitum athengno alangli ahin pen Tuliram Ronghang sir pen nanglutdun adin sitame nangtum aphan tekang-ikpo. Lapen nelitum Borjan Youth Forum ahin pen sitame nangkarcho benlo. Bohui pakvet pen seta lamthe thevet pen seta ning kachingsam. Lason oso aphan rat pachini nang. Lason oso aphan rat pachinisi non kethurmi ave atum abang aphi padun-ik nang. Nelitum akemang abang lahenlo. Si neli lamthe pading oilo, neli pini atum akongchunbang ta pathan-ik nang sapso ba. Si neli pading oilo, lapu-an si neli lamthe jaisi ington-ikkoklo, kardom. Nagaland kedai itum dak Phongtaro arong asar Taro Sangho kehai. Pen nelitum pini kevang BYF pen kevang BYF amaiphu Teron Sangho kehai. Lapen itum longdun maiphu Teron Sangho kehailo. Pen dothlangdun maiphu Timung Sangho kehai. Pen kongchunbang Hanse Sangho kehai. Lapen Office Secretary Bey Sangho kehai, pen nanglok ladak Public Secretary Timung Sangho, pen ladak nelitum along BYF along cherapdun matangte ladak ahoi along aro amaiphu Taro Sangho kehai, pen nanglok pini ladak arong asor atum do-an, mane kadokave aphan neli ahin pensi seng sam akardom pajir, kardom. Ya, aphrangsi neli tame karjulong pen matangte hala nelitum WhatsApp a-group along ketheklong pen ining karong matangte halaso anta o isi national level along arleng atum ta, mane nelitum arleng akhei atum keledun duang dobom tanglo, nangchanbom tanglo, pu pen ining karong dun do. Yo, hi same ahok si thandaklo, halaso lapu koson amat apor ta men parplot lo pen Teron Sangvi kosonsi kerapdunji AA matangte kemathaji AA amat apor along pu parkak lo. Amatsi halaso abang ahokpet neli ta jongjung abangke thangnat ta mane kacherapdun abang ave thekthedetlo. Te aphi seta aphi jong ako birta longthulo, oso abang mate bong abang labangso National Taekwondo Championship 2021 along ser anong-e matangte gold medal alangli vandetlo matangte chephaidetlo. Arjulong pen ke ining karong van ne tirung phom do. Pen lapuson Karbi akhei aphan nongme kevan ke alangli sitame phurkimo along dopo. Pen ansose aphi atum aphan matangte akaprek abongmar atum aphan matangte adak rong isi pen danglok, Borjan havar pen danglok, Karbi Anglong arat atum aphan sitame aning kirung ponsi inspiration draw ponlo pusi neli ahin pen believe damlo matangte kroi damlo. Si ahok along pen pu maiphu lapen dun maiphu atum kaningje alam labang ta ahok. Si kevangji arni abangke ilitum state bokli sitame district an kedo matangte itum council an kedo apot kevangji lang arni abangke haladak association pen danglok KAAC pen chingki chethan amat oso aphan abang halaso adim along abang adim aklong thik pidun pame amat haladak pen le pa-represent nang, haladak pen le pachepate dun nang. Lapen non adihu sitame alangli longdunlo. Labang ta ining kangsam thektik. Ta kopi pusi ladak pen dun nang rong ma pu ta nelitum chini buji. Pi apotlo ma pulo tangte ladak ke hapu pen ladak an ke lasi isi a-gap communication abang dopik lapen laso angbong chingki chethan atovar a-platform mate along klam ave. Laso ajoine si pini arni dak atut bok pen abangke chepate dun nangkok labang nelitum chini ahok. Lasi neli ningje pading-oilo, alanglitum api apo atum pen danglok dak rong isi pen pu alanglitum ta support dunpik ajoine pen alangli talent hadak chepaklang long pen ko-an lone India angkang along dak ko-an billion da monit lone osomar abang alangtum aphar chepate atum doji tame halatum aphan kilitpik pen alangli abang la ser nong-e ma vandet abangke lake isi thepik alam lo. Si alang ke isi itum Karbi akhei a-pride lo. Si ansose aphrang padun lonang, aphrang neli ahin pen sitame, ba nelitum BIF ahin pen alangliphan congratulations pilo, lapen neli ahin pen sitame ning aklong pen alangliphan congratulate pilo. Si neli lamthe abangke la choro lamthe la-an si thanpon chotpo. Si neli lam abangke lapu-an pensi ripondetpo. Kardom.